Nah guys, persoalannya sekarang, apakah Sabah ini sudah benar-benar bersih daripada skandal rasuah? Dan apa yang masyarakat sudah belajar daripada skandal rasuah terbesar di Malaysia ini? Kita tengok apa problem sebenarnya. Ini problem sebenarnya. Buka air, dalam air, sikit, 1 hari ada, 10 hari tiada air. Halo guys, beginilah keadaan kami di kampung nih sekarang. Semenjak kemarau nih, air pipe tiada, air gravity pun kering. Coba bayangkan guys, rakyat Sabah bertungkus lumus menghadapi masalah air nih. Dan ada individu berprofil tinggi yang menyimpan puluhan juta ringgit secara luar biasa untuk kepentingan kepribadi. Uang di dalam rumah, barang mewah dan akaun berjuta-juta. Dan ini adalah case skandal terbesar yang pernah terjadi di Sabah. Case rasuah yang pernah menggegarkan Sabah. Ini bukanlah cerita film, tapi sebuah kisah benar skandal jabatan air negeri Sabah. Cawan air mata tak jadi timbangan. Kalau niat hanya jalan singkat, apa yang kau ambil tak sah, tak lekat, takkan halal walau sebebat. Kalau licik jadi pegangan. Hey ho, assalamualaikum, apa kabar guys? Selamat datang, selamat bergabung kembali bersama saya BDT di BDT Crew. Dan hari ini saya mau bahas satu isu yang sangat hebat pernah diperkatakan, yaitu skandal rasuah jabatan air. Satu skandal rasuah yang terbesar pernah terjadi di negeri Sabah. Ini yang diketahui, kita belum tahu lagi yang belum diketahui. Entah mungkin banyak lagi, mungkin apapun. Sudah bertahun-tahun guys, rakyat Sabah mengeluh pasal isu air ini. Dari dulu sampai sekarang, sudah 2026, kita masih lagi menghadapi isu yang sama, isu asas masalah air ini, di mana negeri-negeri lain di Malaysia ini sudah fokus ke arah kemajuan, tapi kita di Sabah masih lagi berhadapan dengan masalah-masalah dasar seperti air, elektrik dan lain-lain. Tidak lupa jalan raya. Oke, bayangkan guys, rakyat Sabah mengeluh pasal masalah air ini. Ada kawasan catuan air, ada pipe lama yang pecah, ada pula kampung yang berhari-hari tanpa bekalan air. Sedangkan kerajaan sudah menyalurkan berbilion-bilion untuk proyek air Sabah sejak bertahun-tahun, tapi masalah tetap kita rasakan. Jadi rakyat Sabah mulai bingung, mana sebenarnya peruntukannya? Apakah peruntukan dari pusat tidak pernah ada ataupun macam mana? Menurut media, siasatan besar-besaran dijalankan oleh Suruhanjaya Pencegah Rasuah SPRM lah pada tahun 2015. SPRM dikatakan meneliti setiap proyek-proyek jabatan air, termasuk kontrak dan aliran uang yang mencurigakan. Nah, akhirnya operasi besar dijalankan pada 2016. Dan pada ketika itulah seluruh negara terkejut, terutamanya di negeri Sabah ini. Terkejut dengan apa yang dijumpai oleh SPRM. Pada Oktober 2016, SPRM menyerbu beberapa lokasi berkaitan pegawai kanan jabatan air pada ketika itu. Apa yang ditemui ketika itu sangat mengejutkan Malaysia. Menurut media, lebih 100 juta ringgit Malaysia ditemui, termasuk uang tunai, barang kemas, dan akaun-akaun pribadi, serta aset mewah. Jadi, dari mana uang ini? Sedangkan gaji pegawai jabatan air tidaklah sebesar itu. Jadi dari mana? Laporan juga menyebutkan lebih daripada 30 pegawai SPRM mengambil masa berjam-jam untuk mengira uang yang ditemui. Coba kalian bayangkan, berjam-jam mau kira uang yang dijumpai. Dan inilah terjadi guys, Sabah masuk sejarah guys. Bukan sejarah sebab Sabah ini hebat, tapi sejarah rasuah terbesar di Malaysia. Rampasan uang berjuta-juta di Sabah dan tercatat dalam sejarah besar SPRM. Beberapa individu termasuk bekas pengarah jabatan air
negeri Sabah didakwa di mahkamah. Kes melibatkan pertuduhan berkaitan pengumpulan uang haram dan juga rasuah hasil daripada aktiviti haram. Dan perbicaraan pun berlangsung selama bertahun-tahun dengan pelbagai dokumen, transaksi, dan saksi yang dibawa ke mahkamah. Dan pada Mei 2026 ini, alhamdulillah mahkamah sudah mendapati bahawa bekas pengarah Jabatan Air Negeri Sabah bersalah atas beberapa pertuduhan pengumpulan wang haram. Bekas pengarah Jabatan Air Negeri Sabah didapati bersalah oleh Mahkamah Session di Kota Kinabalu pada 19 Mei atas 12 pertuduhan mengubah wang haram berjumlah lebih 45 juta ringgit 10 tahun lalu. Hakim Abu Bakar Manat membuat keputusan itu ke atas AG Muhammad Tahir Muhammad Talib 63 tahun selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes melampaui keraguan munasabah. Sementara itu, mahkamah melepaskan AG Muhammad Tahir dan isterinya atas dua pertuduhan bersama berkaitan pengubahan wang haram. Mereka didakwa melakukan kesalahan itu di sekitar Sabah dan Kuala Lumpur antara 4 Oktober hingga 5 November 2016 dan 13 Oktober hingga 8 November 2016 di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Melibatkan lebih 45 juta ringgit Malaysia. Bayangkan 45 juta ini kalau dipakai untuk pembangunan ataupun pipe-pipe untuk naik taraf pipe-pipe, pasti tidak akan ada lagi masalah air ini. Tapi yang menghairankan, beberapa suspek yang didakwa di dalam kes ini dilaporkan dibebaskan. Tapi ini semua atas kebijakan mahkamah dan ini adalah keputusan daripada mahkamah, di mana mahkamah memutuskan pihak pendakwaan gagal membuktikan kes melampaui keraguan munasabah. Sebab isu ini bukan berkaitan dengan duit guys, tapi adalah berkaitan keperluan asas, terutamanya masyarakat di negeri Sabah. Bila rakyat susah dapat air tapi muncul skandal di mana rasuah berjuta-juta ringgit ini, sudah pasti dan sudah tentu rakyat pasti berasa kecewa dan marah. Sabah guys bukanlah sebuah negeri miskin sebenarnya. Sabah memang kaya guys, hasil bumi, sumber, cakaplah semua ada di Sabah, mulai daripada balat, minyak, gas, tanah yang subur dan banyak lagi sebenarnya. Tapi kalau integriti gagal dijaga, yang paling terkesan adalah rakyat biasa. Guys, persoalannya sekarang, apakah Sabah ini sudah benar-benar bersih daripada skandal rasuah? Dan apa yang masyarakat sudah belajar daripada skandal rasuah terbesar di Malaysia ini? Dan pada pendapat kalian, apakah di negeri Sabah ini masih berjalan rasuah guys? Kalau ya ataupun kamu ada pendapat sendiri, coba komen di ruang kolom komentar di bawah. Sejarah rasuah terbesar di Malaysia, dan ini sangat-sangat sebenarnya amount daripada rasuah itu tidak dinyatakan dengan betul tidak dinyatakan dengan terbuka sebab itu masih dalam penyiasatan. Tapi apapun ini sebuah skandal yang cukup besar. Jadi bayangkan sudah bertahun-tahun uang haram itu terjadi. Jadi bayangkanlah, mungkin guys di 2026 ini masih banyak yang masih ada hal-hal yang kita tidak tahu. Dan kalau kalian ada pengalaman atau ada perkongsian, coba komen di ruang kolom komentar di bawah. Kita bincangkan secara matang, kita bincangkan dengan tenang supaya semua mendapat kebaikan daripada apa yang kita bincangkan. Oke, dan jangan menuduh guys ya. Oke guys, sampai di sini dulu video pada kali ini. Ingat, jangan mudah percaya, dan semoga video ini bermanfaat buat semua yang menonton, dan sampai kita jumpa di video yang akan datang. Terima kasih sudah menonton guys. Assalamualaikum, jumpa lagi.